Tegak I Bangcil. Inggih Ratu, Rangda Lingsir, durus-durus bangun titiang Ratu sareng ketiga, nangkil niki ring jagat griya, titiang Ratu, durus-durus sudah. Oh, nona. Ayo. Iya, iya, ri panglinan kala sira Sang Mahamuni Waru. Ulang, ulang, Bang Ciduk. Inggih, inggih, sugra titiang niki para kadué sampun padabdab iriki minakadi jagi pacang nyuwun minakadi Yén sampun kanulah, kanti sekejap celaka. Inggih titiang. Raka Makul. Inggih, inggih titiang. Mesria alang. Sayuwakti atu lampu sorot, sorot. Mana mesria kalang lampu sorot, lampu sorot nyorot. Do éwér, do éwér, anaké lingsir udah. Ayo, nunaning parian. Ayo, Ratu, do kapan titiang tuna yatna. Inggih titiang. Lekang kayun mapuri kalaning buta. Seneng sekali mangkin iki. Lah, panyeroan iki. Wéh, panyeroan iki. Iki. Lah, balik ke bagus. Inggih titiang, acara, acara, duduk, duduk. Cang, Bli. Ane dangin sangat bagus, kawan. Oh, cang sangat bagus, tuh. Ane dangin sangat bagus. Berarti cang, cang. Ane dangin bagus. Bagus. Bagus, ya. Kalau isin kali, ya. Cara apa? Cara, cara apa? Terus, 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 terus. Kali napi? Ane itu dicari, cari itu. Ane ini mau, tuh. Ah, balang sangit ora. Baca. Saja kita jeneng itu. Sing mau, sing caleg lagi. Cara lindung. Cara lindung, gitu. Cara lindung. Cara lindung. Lindung nak luung, Bli. Maksud ci. Iya, lindung nih. Lindung mang dulu, sok lindung dulu. Macam. Lah, iya. Ya. sila, sekali sila. Jero Manohara. Ya, Manohara ya. Nawang Manohara. Raga, nanti aku sekejap. Ayo ya. Pokoknya tuh kakak ini betul tuh masih dalam apa ya, Bang? Boleh, Putri. Sampun saking Putri, titiang salamatin napi titiang ampun jam 6 iki. Boleh, Putri, masih. Ayo, ati, duh, ampun, ampun, pulihnya, jam mriki, mriki. Ampun pulih, karya wétang, anak pun pulih. Oh, anu, lah, kopi. Ampun. Lu, ya, betul, apa sing man? Sing man, gitu. Sing ada apa di griya? Sing tepuk PKK né gedé, malah. Tapi kan api nu di griya. Lu nasi kotak ane lu kangen sing jemak, yo. Sing jemak sih, lu. Nasi kotak, itu. Ini boleh kita sing ngepuk, jangan ada nasi kotak, nih. Betul-betul kenyang, tuh, di barang dia. Mesti kamu nasi kotak. Dah, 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 tinggal tak pakai jangan. Nasi goreng, nasi jemak aja. Tuh, tuh, dah, jangan nasi goreng, sing muat orang itu. Dajane. Dajane. Nak liu pengayah ke negeri, yo. Iya. Oke. Ini bobok sana tuh berada. Yang beli sing ngepuk nasi kotak, yang sing ngepuk nasi goreng. Dulu di lengan lo kau nasi takil aja, mah. Tinggal kayak uluk-uluk. Konden, Mas. Ya, konden, konden, Mas. Uluk, uluk, uluk. Besok suruh tanya, masak. Lagi, lagi, terus. Iya. Liwaran sira ya. Sing ya. Aduh, hadir jaraku makan. Iya. Kau iki, kau iki kapan aku? Kau gini, gini, masih ramai, Bang. Ini yang mana seiring, yang mana seiring itu kapan tidak ya? Apa gedé gitu? Lihat di tengah dia, eh. Sayu ati ya. Ah, milu ini. Apa ini dah nang kayak nang lingsir. Dia nang lingsir, lingsir. Ya, bapak bukan dewa dia. Mewah itu. Hah, dengan bapak. Dia nyak yo bukan apa tempat ini. Dados kénten. Ah. Dados kénten. Wes kene iki penyeluahan tuh. Meh, dong kandun nih nyingak-nyingak nih juga. Ya nulis tadi. Oh, ya nulis dados. Bertahan penyingak nulis di luwung-luwung. Oh, dados nyingak. Nyingak. Gunane nulis di luwung-luwung. Nah, tuh. Yang cara apa foto si Brahmana? Ini sampun meraga putus sekali mangkin. Oh, matan sak rumaga Brahmana. Anu sing kéto. Ah, sampun, mrasidayang sangkrah. Mun yadnya sing dadi bakal sedat lekek. Ten dados sedat. Sing dadi sedat lekek. Ten dados sedat. Sing dadi. Yén wénten. Yén lekek kan baru dadi. Waduh, kan itu. Tiosan nika lekek sareng ledak. Yén lekek itu mawaspada ya. Oh, waspada. Yén lekek itu nak memaling lekek itu. Oh, maling. Apa né patut lekek? Napi sané patut lekek, Kak? Uli kalané cara jani gumi karaos wayah. Tapi pinaka tekap ikang kereta dua pada kalawan ikang. Kali sengaran mumpung kiring jagaté bakal sak. Ayo, Abdi. Né ada madan gumi Kali Yuga. Kali Sengara, Bos. Aku iki katawan mereka kena kuwirian lipio dening sesana lawan agama. Yu manusia jani ngakon sakti. Mapi sakti, mapi sugih, mapi ririh, kéto. Aja. Onyang hidup ning instan, jan. Samian pada instan. Mangéngal sugih bikin cara. Tapi pamargi yén pang gelis nika sugih. Barang ané sing patut alih, alih. Oh, barang ané sing. Ya, pedagang depan dia ngalih, penglatih depan ngalih, pengikil, sakéwala épék samping ni sing tawang. Wénten épék samping ni? Épék samping ni sing tawang. Tapi di épék samping. Ya, ada pedagang depan ngalih, pengikil ngalih, penglatih, sing tau kabéh awak ni bisa ada tu, sing aran. Oh, iya, ngeras sabuk. Bisa makeber, kéto. Sing nyoba keber. Cuman, anu, anu rezeki, anu rencana, Bang. Setata ya bakal ngelar ngani madan keber hati. Ini bakal batu. Itu iraga pang nureksa waspada. Jadi manusia bebekel ané madan Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda punika. Ah. Pepineh pang luung, raos pang luung, laksana pang luung. Bekel ni manusa tri pramana bayu sabda lawan ijem. Daging ratu. Ni jalan. Kamarian. Yan pemengah, jalan, malara, penatar, buat kita nangun di arnyo. Masa sidang-sidang. Ampun, nanggen daya corak sing dadi. Bener, cara. Ané ngranang gumi sabda parana nyén. Nah, nika mangké sané wénten mangké niki. Ampun, makatah duang timpang mangké. Sing Jawatara sing marang. Wéh, énten. Ulah di manusa marang. Di manusa nika sané mawéna. Ini di manusa setata melarang urip, bukan awak, satu ngaran kita. Oh, kejang to cukup bekas si manusa ning ranang kejo. Mawéna Bramantya ajeg déwata. Dadi Ida Batara Siwa, Batara Uma. Nyuruti rupa petembakan Panca Durga kalawan Kala Rudra. Pertemuan Durga kalawan Ludrané terkenal. Né ngranang liu pabutan. Ada Nari Durga, Raji Durga, Nini Durga. Né ané nibakin sasabaran. Niki sané mawinan kawéntenan kagering-kagering né sakadi mangkin. Iya, tu nimitan ya sira Rama ya Bapa. Tinutur tekap sira kunang Sri Naranata. Tansah Sri Aji Basasipan. Kan wénten sapinaka nateng ratu, sira Sri Aji Patitipati to, kéto. Lawan ana sida ngalalaken karang tawur buta yadnya, panca sia warwetene, sitela kali asem. Sida maur ané madan caru cara jani. Panca sia di sétrané bakat patut dimargiang jani to, kéto. Ané nyomiang warta bubutane, warta kalur, yan di Bali tuah upakara. Oh, nika sané upakara. Sekala niskala jalan. Sekala niskala margiang. Jani sasab gering agung ni konden padan puncak. Durung, durung puncak. Mara seprapat penting majalan dengan kita. Mara seprapat. Ternyata. Iya, sampun separuh balatera ikang wang parwetene jagat ayo, mara kerta. Wih, yang tengah ilmu bupati ane antuk di selat pasih. Bau bakal becik jagat teh. Bau becik niki jagat. Wih, saman sabda balon orang. Ring sastra ning ini punika ya, toh? Ah. Kalau tadi pasti lantas. Aduh, ini suwiré bakal lamun ané madan ayo, buat apa benci buat ada. Aduh, nika sampun puput, ring perantanan sampun, ring pebantanan sampun. Pebantan bakal makejang sebanyak. Sampun jangkep. Ring katus pata di marga tiga. Ring perempat, ring perteluan sampun sami jangkep. Ring jangkep sétra. Ring pemulun. Pemulun sétra. Pemulun sétra sampun. Makejang semua siap. Sampun, saya aduh. Ah, pangkat utama pemargi dianjung. Tahu yang liu berpikir. Liu aja lah. Tapi ini kawan patut. Ya, oh, ya, dia berasal menteri kaya parisuda. Menteri kaya parisuda. Pepineh nih, raos ané madan saja, laksana ané madan saja. Telu, telu, telu jalan. Berasal bersastra ané madan punika pun kene. Untuk Déwi punika? Upakara yang ada di. Oh, wénten samian punika. Samian mungguh ring sastra punika. Ya, di Bali. Kageringan gumi di dalem nak nunas ijo. Oh, ring Kahyangan Dalem nunas ijo. Mula patut dini, cok mas nunas ijo di Priangan Dalem. Priangan Dalem sih kita. Ampun, kalah, pada mayu nemu ning kartika masa dewasa wong jani pan. Mula mangkin sané patut padéwasane ayu ternyata. Enak ya, para kelawan sira yang betul. Inggih sampun kénten minakadi. Ngiring, ngiring, ngiring. Ayo, nunaning pariatna. Ayo, Ratu, nu kapan titiang. Beri ada bebaik. Ada ané madan jin sétan gampang betis. Sakit kegodaan, ketemuan ning panca duka kelawan kala duka. Ya, ya, sama kelawan kita tadi. Negeri lompat sih dalam memang. Lagi titiang sareng ketiga. Jaga, jaga, Déwa Cinun. Atian ri surut Sang Hyang Déwa Agung. Iya. Ijo ikatang terna. Atian mukina akepetan marweta ning darwang. Aduh. Anak muda putih mangikal marweta ning catus batu. Wah, iki pempatan. Betul, dong, di pempatan. Di pempatan, di pempatan, sami, sami, sami. Oh, nyang itu. Iki, mulut. Sayuwakti, dia anak takut, iki. Awinan ini berarti hasil dari manusia. Iki, padahal juragan saya kau. Ayo, begitu lupa kuri patemonane rahina kelawan bumi padan santi kaluh. Sing dadi selapat-lapat di kumpane, yén dina di sandi kala. Nemu sandi kala, dina tenang, sing dadi lapat-lapat, sing dadi nah, kumpane. Ya, aduh, manusia selapat-lapat sandi kala. Yén wénten mangkin wénten ngaur tengah. Panugrahan Betara Siwa ring Betara Kala. Yén dia mentah jalan masuk tu tadi tetadah Betara Kala. Punika dados tetadah. Nak suba patut kalau tetadah duit saja. Nak suba ngelah padum galang. Walu ayu pun udah ning palian. Yén sampun éling nganing apa bakti ring Hyang Prasama, sama wisésannya bakti ring kawit negara. Yén bakti di Sang Hyang Widi patut dibakti ring Ida Betara Kawitan. Ada punika. Belum bakti kepala kena bakal hidup tu. Antian marep lawan budaya. Marep, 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 nasi jadut. Bangunan. Kawan guru reka kawi suara saraswat. Ora kebo Wisnu Wiswara Surya Candra Bintang Terangan. Lugarakan. Lugarakan ing solah. Lawan adegan kening susun wahu padamu. Paduka Betara Hyang. Mangkana pakulun Sang Hyang Sabda Sasuwunan. Sampun kabeh lari ulun. Apan patih pakulun prasama sampun kinumraga. Dening sira Sang Hyang Pasupati. Aning tumtem Semeru Jambudwipa. Oh, bangsa, bangsa.